guna ragsak na gloria na namnama. Umay manen ragsak entay ngatiyay na malem rami wenno itiag sapa. Umay ngawan dua-dua dagiti pagilasina dito'y daga kentangatan indamin paneknekan ati manubot ngan nganin umay. Umay manen ragsak entay ngatiyay na malem rabi wenno itiag sapa. Umay ngawan dua-dua adunay ti bilangda natnatay gapuken kuana. Bumangon danto nga umuna umawat gungunanay sagana. Umay manen ragsak entay ngatiyay na malem rabi wenno itiag sapa. Umay ngawan dua-dua datayon tua si bibiyag sumurut tay tuken kuana day tuy ngarudanam nama timang tet liliwa tunggal maysa. Umay manen ragsak entay ngatiyay na malem rabi wenno itiag sapa. Umay ngawan dua-dua no tibiyag mo ket na panglaw rigat tu kadiag sarday ngem dumteng tu metlani ragsak ken Jesus mapan ka di tay ngat guraen ti panubok ti namarsuan panunutem laeng ti ayat na ken ka luktam tapusum ken kuana kedi sagut mo tinamarsuan ikatem ti panagdua-dua tapno agbalegi ka di tay ngat guraen ti panubok ti namarsuan panunutem laeng ti ayat na ken ka nasip nget man ti rabi iti sobra ladigit adda dumteng tua ragsak ruangan ti masakbayan di tay ngat
purswan panunutem laeng ti ayat na ken ka nasip nget man ti rabi iti sobra lamis at dadumteng tua ragsak ruangan ti masakbayan. Jesus ka nga paasibay dalan mo ken sumipnget tapuso magladingit kumita ka laeng ken Apo Jesus. O Diyos Apo pudno abiyag masarakak ti panpanagnak kesikat pagsanggirak ngaruditan ken kanuman dinakadit panpanawan ingganat langit siya kuning panagbiag dito'y daga ket napnuan ti problema yaman pa'y takarin ti tumulong to'y lasag ket nakapoy kanayon masulisog baleki sika iti kadwag. O Diyos Apo tulungan nak pudno abiyag masarakak di panpanagnak ket sikat pagsanggirak ngaruditan ken kanuman dinakadit panpanawan ingganat langit siya kuning titulungan ingganat langit siya kuning